Helo, Eilian dwi o'r Gwasanaeth Tân ac Achub. Fy ngwaith yw helpu cadw trigolion Gogledd Cymru yn ddiogel yn y cartref. Da ni yma i'ch helpu chi, felly ffoniwch ni ar dim 800 169 1234 i drefnu archwiliad diogel ag iach. Yn anffodus, mae pobl yn dal i farw mewn tannau yn y cartref yng Nghymru. Ond, fe allwch chi achub bywyd. Da ni isio chi achub bywyd trwy gymeryd munud i gadw llygaid ar rywun da chi ein nabod sy'n mewn perygl o ddioddef tân. Efallai eu bod nhw'n byw drws nesaf i chi, yn perthyn i chi, neu bod chi'n gofalu amdanyn nhw. Efallai eu bod nhw'n byw ar ben eu hunain, yn ansicr ar eu traed, yn cymeryd meddygyniaeth neu medication i sy'n neud nhw'n gwsglyd, sy'n ysmygu yn y gwely, sy'n cael trafferth coginio eu hunain, yn byw mewn llanast ac yn petyru eitemau ar y grisiau neu yn y cyntedd, neu angen help i wybod sydd i gysylltu gyda ni mewn argwm. Un ffordd o achub bywyd ydy gwneud yn siŵr bod ganddyn nhw larw mwg a bob llawr o'r gartref. Cofiwch bod gennym ni lawer o gyngor a gwybodaeth ar ein gwefan. Da ni eisiau clywed gennych chi os ydych chi'n nabod rhywun sy'n mewn perygl o ddioddef taf yn y cartref. Da ni yma i'ch helpu chi. Gyda'n gilydd gallwn achub bywydau.